Brian Jones. Un mois après s'être fait virer des Rolling Stones, le guitariste décide d'avaler un somnifère avant d'aller se coucher, pour finalement se raviser en buvant des coups avec des potes et finir mort noyé dans sa piscine, quoi. Leslie Harvey. Juste avant un concert des Stone the Crows, le guitariste s'électrocute sur scène. L'année suivante, c'est le bassiste des Shadows, puis 3 ans encore plus tard, l'ancien chanteur des Yardbirds, qui meurt aussi électrocuté. Eric Childs. Ils sont nombreux à être morts dans leur vomi. Jimi Hendrix, Bon Scott d'ACDC ou encore John Bonham des Led Zepp. Mais l'ancien batteur de Spinal Tap a l'originalité, lui, de mourir dans le vomi d'un autre. Elvis Presley. Existe-t-il plus ironique que la mort du King sur le trône ? Car, oui, constipé en raison de la malbouffe, de malformations et autres shots de médoc, Elvis est surtout mort d'avoir trop poussé, provoquant alors un arrêt cardiaque. Terry Kath. Le chanteur-guitariste de Chicago ne meurt pas d'une overdose malgré sa grande consommation de drogue dure. Non. Il se tire dessus avec un pistolet pour amuser ses convives, le pensant non chargé. Keith Moon. Même année, c'est le batteur des Who qui décède en souhaitant se soigner. Car c'est bien la surdose d'un médicament, censé le sevrer de l'alcool, ingurgité en grande quantité, qui a eu raison de lui. Darby Crash. Dépressif et drogué, le chanteur de The Jumps décide de planifier son suicide pour passer à la postérité. Hélas, c'est le lendemain de sa mort que John Lennon se fait assassiner, passant alors la sienne sous silence. Randy Rhoads. En tournée avec Ozzy Osbourne, le conducteur du tourbus décide de s'emparer d'un avion laissé sans surveillance pour réveiller le guitariste, encore endormi, en frôlant le toit du véhicule. Le vol s'est fini sur un crash. Cliff Burton. Le second bassiste de Metallica n'a pas été qu'éjecté par la fenêtre du tourbus. Il a aussi été écrasé par celui-ci alors qu'il terminait sa chute. Pire, la grue censée soulever le véhicule cède sous le poids, écrasant définitivement le corps. Jaco Pastorius. Après s'être fait refouler d'un concert de Santana, le bassiste de Weather Report, devenu SDF, en vient aux mains avec un videur, expert en arts martiaux, d'une boîte de nuit devant laquelle il se fait refuser l'entrée. Nico. C'est à Ibiza, sous un soleil de plomb, que la chanteuse meurt à la suite d'une chute à vélo provoquée par la forte chaleur. Son corps restera à la morgue pendant plusieurs jours sans que quiconque ne puisse l'identifier. Steve Marriott. Le leader de Small Faces n'est pas décédé de son cocktail alcool, cocaïne, Valium lors d'une fête avec Peter Frampton. Mais c'est bien ce mélange qui le laisse léthargique alors qu'une cigarette restée allumée l'embrase dans son lit. Jeff Porcaro. Le batteur de Toto était certes un toxicomane notoire. Personne ne sait cependant ce qui lui a pris, en préparant un barbecue, d'inhaler un sachet d'insecticide posé à côté de lui, provoquant ainsi une crise cardiaque. Jeff Buckley. Le chanteur a décidé, comme il l'avait déjà fait à plusieurs reprises, de se baigner entièrement habillé jusqu'à ce que le passage d'un bateau remorqueur ne l'emporte. Son corps ne sera découvert que 6 jours plus tard. Michael Hutchence. Si beaucoup penchent pour un suicide, le chanteur d'Inexcess, ayant sombré dans la dépression et étant retrouvé avec alcool et antidépresseurs, il se pourrait pourtant que sa pendaison avec sa ceinture résulte d'un jeu auto-érotique ayant mal tourné. Christy McCall. Le batteur alcoolisé des Beach Boys était mort en 83 de noyade. La chanteuse britannique, elle, pratiquait la plongée au large des côtes mexicaines quand un hors-bord la percute, sauvant malgré tout de peu son fils. Elliott Smith. Si la cause de sa mort reste indéterminée, le chanteur se serait suicidé en s'infligeant lui-même 2 coups de couteau dans la poitrine, après s'être disputé avec sa copine, parti alors prendre une douche. Mike Edwards. Le violoncelliste d'Electric Light Orchestra avait choisi de retourner vivre dans sa ville natale de Devon. Alors qu'il conduisait sa voiture, s'est prise de plein fouet une botte de foin de 500 kg dégringolant d'une colline. Amy Winehouse.
Si la chanteuse est bien décédée d'une surdose d'alcool que pouvait laisser présager son nom de famille, elle sortait justement d'une période de sevrage de 3 semaines, or c'est précisément cette reprise qui lui fut fatale. Et n'oubliez pas, vous trouverez sur Deezer et Spotify une playlist spéciale Halloween, ainsi qu'un t-shirt que j'ai dessiné spécialement sur Teespring, et à dans 15 jours pour la petite histoire d'une grande chanson rock ou metal, Happy Halloween.